الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، خير نبي اجتباه، هدى ورحمة للعالمين أرسله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. ХӀай Делан лай, ас весет до шуьга хьалха сайга а деш, Делах кхерарца весет ду вайга, فاتقوه وأطيعوه, кхералаш АллахӀ Делах, муьтӀахь хилалаш Цунна. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Баккъалла АллахӀ Дела Шех кхоьручаьрца ву шуна, дика Ӏамалш еш совбуьйлучаьрца ву шуна. أيها المسلمون, хӀай бусалба нах! كثيرا ما نسمع عن حق الأم. Ма дуккхаза а хезна вайна ненан хьакъ дуьйцуш. Ненан хьакъ дуьйцуш дукха хезна вайна, ненаца дика хила везар дуьйцуш, ненан дозалла дуьйцуш. Билггал бакъдолуш нана еза а ю, сийлахь а ю, лераме а ю. Делахь а, вайна тахана хьахадала лууш дерг ден хьакъ дуьйцур ду вай тахана. يا أخي, хӀай сан ваша, والدك شمس أضاءت حياتك. Хьан да малх бу хьуна, хьан дахар сел даьккхина малх бу хьуна хьан да. يا أخي, хӀай сан ваша, والدك حصنك تطمئن فيه قلبك. Хьан да чӀогӀа йина йолу гӀап ю хьуна. ЧӀогӀа йолу гӀап ю хьуна, шен чохь хьан дог маьрша а долуш, шен чохь хьан дог синтеме а долуш. يا أخي, хӀай сан ваша, والدك عرضك وعنوانك. ХӀай сан ваша, хьан да хьан сий ду хьуна, хьан бийца бух бу хьуна хьан да. والدك لا يريد منك شيئا لنفسه. Хьан дена шена хӀумма ца оьшу хьуна хьоьгара. Хьан дена шена хӀумма ца оьшу хьоьгара. بل يضحي بنفسه لأجلك. Мелхо а и хьан да шен са дегӀ хьуна дӀа а делла, хьан дуьхьа къа а хьоьгуш, хьо кхиавийна ма ву. إن أصابك شر يحزن ويسهر. Хьуна цхьа вон хилча, хьуна цхьа сингаттам, гӀайгӀи, бали хьоьга беача, хьан да сингаттаме, гӀайгӀане хуьлу хьуна. Хьан да буьйса наб ца еш йоккхуш хуьлу хьуна хьан да. وإن نلت خيرا يفرح. Амма хьо дикалле кхаьчча, хьан ден чӀогӀа сакъерало хьуна, хьан да самукъадолий хуьлу хьуна. أنت إما فخره أو ذله. Хьо оцу хьайн ден дозалла ду хьо, я оцу хьайн ден сийсазалла ю хьо. Айхьа ахь хадийна болу мехаца хир ву хьо хьайн ден хьокъехь. Амма Дала лакхара ву хьуна, Дала сийлахь ву хьуна. يا أبت, хӀай сан да, ما أبصرتني دموعك، لكني أعلم بكى من أجلي قلبك. ХӀай сан да, хьайн бӀаьрхиш гайтина вац хьо суна, амма хӀетте а хьан дог делхний хаьа суна сан дуьхьа. أشكرك يا أبي, ас баркалла олу хьуна, хӀай сан да. لأن ربي أمر بشكرك. Сан Дала амар дина соьга хьуна баркалла ала аьлла. قال: أن اشكر لي ولوالديك. Шена а баркалла ала боху АллахӀ Дала, хьайн дений, нанний баркалла алалахь. Шена хастам бе ахь, хьайн дений, нанний хастам бе ахь боху вайга вай Дала. أيها المؤمنون, хӀай иман диллина нах! حنان الوالد لولده أمر فطري. Дена шен доьзал везар, Дала кхуллушехь адаман белла кхоллам бу иза. Дена шен доьзалхо дукха веза. انظروا، هذا يعقوب عليه السلام. Хьовсийша, Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам. حزن على فقد ابنه يوسف عليه السلام. Шен кӀант Юсуф вайначу хенахь, цунна хӀун ду ца хууш, и мичахь ву а ца хууш, и Юсуфах ала цхьа а дийца хӀума а доцуш, и висинчу хенахь, чӀогӀа сингаттаме, гӀайгӀане хилара иза. فعميت عيناه, бӀаьрзавелара иза. Оцу шен кӀантана гатдина долуш сина бӀаьрзавелара Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам. ولكنه عرف رائحة ابنه على قميصه من بعيد. Делахь а, ша бӀаьрзе воллушехь цу дена, оцу шен кӀентах йогӀуш йолу оцу кӀентан куча тӀера хьожам еанера дукха генара. Дукха генара, мел генара еанера шуна аьлча, Ибн Ӏаббас оцу аятан тафсир дичахь боху, БархӀ буьйсанна некъ бича мел гена богӀур бара уьш, цу генара дуьйна а, оцу кучан тӀера Юсуф йоху хьожа Якъуб-пайхамарна хьаетталуш яра. Дала дуьйцу и Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما فصلت العير قال أبوهم. И къопал, и караван оцу Мисар-махка чуьра араяьлла сехьа ма-яллехь дуьйна а, церан да вара хьуна цаьрга кхайкхарш деш, церан да вара хьуна цаьрга бохуш. إني أجد ريح يوسف. Юсуф хьожа йогӀу шена бохуш. Юсуф хьожа йогӀу шена бохура Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам. لولا أن تفندون. Ша телхина стаг ву и бохур ду-кх аш шега. Аш шега ша ма телхина бохур ду шега. ХӀетте а, валлахӀи, Юсуф хьожа ма йогӀу шена дукха генара бохуш. Цу хенахь къопал Мисар-махкара араяьлла бен яцара шуна. И ду-кх дена шен доьзал везар. وهذا نوح عليه السلام ينادي ابنه، ينادي ابنه الكافر. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вуьйцуш хезна вайна, дукха даӀват дина ву и Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам. 950 шарахь ислам дине нах кхойкхуш, Дела цхьаъ варе халкъ кхойкхуш, дукха къахьегна, дукха даӀват дина Нухь-пайхамар. ХӀетте а кӀеззиг болчу нахе бен, цо бохург тӀе а ца лаьцна, къобал ца дина, иман ца диллина. Иман диллазчарах, цо бохург тӀеэцазчарах вара цуьнан шен кӀант, шен доьзалхо а. Хи тӀе а даьлла, латта хьулдина, хи совдала доладелча, Нухь-пайхамарс, Ӏалайхиссалам, ша дина долу хӀордкеман тӀе ша хьала а ваьлла, ша цу тӀе хьаладоккхуш дерг, дерриге хӀума хьала а даьккхина ша ваьлча, юха а оцу шен кӀантах дог ца дуьллуш, кхайкхар дора цу Нухь-пайхамарс, Ӏалайхиссалам, Дала дуьйцу цо дина долу кхайкхар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى نوح ابنه. Нухь-пайхамарс кхайкхара хьуна шен кӀанте, боху АллахӀ Дала. Мохь беттара цо цуьнга. وكان في معزل. Нацкъара ваьлла, юьстах ваьлла вара иза, хӀокхара бохучунна тӀе ца вогӀуш. Цхьана лекхачу метте хьала а ваьлла и лаьтташ: «يا بني اركب معنا! ХӀай сан кӀант, хьаволахь тхоьца, хӀордкема тӀе хьалавалахь», бохуш, мохь беттара цуьнга. И кӀелхьарваккха лаьара цунна. Шен цӀе ма ца диллина шех, шен доьзалхо кӀелхьарваккха лаьара Нухь-пайхамарна, Ӏалайхиссалам. «Хьалавалахь тхоьца хӀокху хӀордкеман тӀе», бохуш, мохь беттара цо. Амма: «ولا تكن من الكافرين». Шеца керстанал динчарах ма хилахь, и хӀорд тӀебер болуш бу хьуна, оцу хино дерриге латта хьулдийр долуш ду хьуна, хьалавалахь бахарх. Амма и бакъдеш вацара. Цо хӀун элира мелхоне: «سآوي إلى جبل يعصمني من الماء». Со эццахь лекхочу лам тӀе а ваьлла, кӀелхьарвер ву, оцу хих со кӀелхьарвалалур ву, со лекхо болчу лам буьххье вер ву, бохуш, ша дуьхьал жоп лора цо. «قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم». Юха дуьхьал бохура цуьнга: «Тахана кӀелхьарвала цхьа а некъ ма бац. Тахана кӀелхьарвала, Делан балхах кӀелхьарвер волуш вац хьуна цхьа а цхьаъ, Дала къинхетам бина, иймане веана, ша бохург динчун тӀаьхьаваьззиг бен. Хьалавалахь тхоьца хӀордкеман тӀе», бохуш, мохь беттара цо шен кӀанте. «وحال بينهما الموج فكان من المغرقين». Амма цу шинна юккъе тулгӀе еана, цу тулгӀено хьулвина къайлаваьккхира цуьнан доьзалхо, цуьнан кӀант. «ونادى نوح ربه». ХӀетте а Нухь-пайхамарс, Ӏалайхиссалам, дог ца дуьллура. Шен Деле кхайкхара иза, боху Дала. «يا رب», аьлла, Деле кхайкхара иза. «ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق». ХӀай сан Дела! ХӀай сан Дела, баккъалла а шен доьзалхо, шен доьзалх кӀант вара иза, бохуш, и мохь бетта волавелча. «وإن وعدك الحق», ахь йина хьан чӀагӀонаш бакъ хилла ма яра. «وأنت أحكم الحاكمين», хьукам дечарах уггар тӀех сов нийса хьукаме верг хьо ма вара, хӀай Дела, бохуш, Деле кхайкха волавелча, Дала жоп делара цуьнга: «قال يا نوح», хӀай Нухь, аьлла, Дала элира цуьнга: «إنه ليس من أهلك», хьан доьзалхо вац иза, аьлла. Хьан доьзалхо вац хьуна, «إنه عمل غير صالح», вочу Ӏамалех стаг лорур ву вай иза, вон Ӏамал ю иза, дика ца хилла иза, хьуна муьтӀахь ца хилла иза, хьайх вара ма алалахь цунна. Хьо шен пайхамар ву, и хьох хьаваьлла валахь а, хьайх ву аьлла хьайна, керстанал дина волуш волу стаг хьайх хьа ма тохалахь. Хьох вац хьуна иза. И вон Ӏамалх лорур ву вай иза, вон Ӏамалх ву хьуна иза. فلا تسألني ما ليس لك به علم». Хьайна ца довзарг, хьайна ца хуург шега хетта а ма хетталахь, ма дехалахь шега хьайна ца хуург. «إني أعظك أن تكون من الجاهلين». Ша хьехар до хьоьга, ша нийса кхетам ло хьуна, хӀай сан лай, хӀай сан пайхамар, хьо жаьхӀил нахах хила, кхетам боцучу нахах хила хьо дӀавахар. Иштта дӀа ма гӀолахь. Иштта Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьадаьлла са, и кӀелхьардаьлла лууш вара, амма Дала цунна кхетам белара, нагахь санна ийманехь вацахь, нагахь санна бусалба вацахь, хьох вац хьуна иза, хьо ша вахийтина пайхамар ву, и хьох вац хьуна, элира цуьнга Дала. أيها الأبناء, хӀай кӀентий, дукхахдерш кӀентий ду вай. أيها الأبناء, хӀай кӀентий, шуьга бу сан кхайкхам. بروا آباءكم, муьтӀахь хилалаш шайн дайшна. МуьтӀахь хилалаш цунна, цара бохуш шуьга ладугӀуш хилалаш. أكرموهم, лерам белаш церан, сий делаш, лакхаелаш церан меттиг. هذه الدنيا لا تساوي أباك. ХӀара дерриге дуьне хьан ден мехала дац хьуна. Хьан ден мехе кхочуш дац хьуна хӀара дерриге дуьне. Хьайн ден муьтӀахь хилалахь. دعه في أعلى مكان عندك. Хьайна гергахь уггар лакхара меттиг оцу хьайн дена дӀалуш хилалахь. إن كان أبوك حيا فأرضه. Хьайн да дийна валахь хьайца, и реза велахь, и реза веш хилалахь. وإن كان ميتا فزر قبره وادع له. Нагахь санна хьайн да кхелхина дӀаваьлла, кешнашкахь валахь, цу каш тӀе а хӀоттий, цунна доӀа деш хилалахь. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано чӀогӀа хаза хьехар дина вайна, шен элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла, цхьана сахьабичо, цхьана кӀант тӀе а веана, элчанга бала бала хиъна, хӀай Делан элча, аьлла, сан дас сан ахчана тӀера доӀуш, и сан ахча дӀакхоьхьуш ца вуьту со, сан ахча дӀакхоьхьу сан дас, аьлла, бала балхо волавелча, элчано оьгӀаз вахана: أنت ومالك لأبيك, хьо а, хьан даьхни а хьан ден ма ду, баьхна. Кхечу риваятангахь дуьйцу, хьакхайкха хьавалаве хьайн да аьлла, да хьавалавайтара, дега хаьттара, хӀокхо бохург бакъ дуй, цхьа а бакъо йоцуш кхин ахчанаш дохкуш, харжанаш еш ву ма боху кхо аьлча, хӀай Делан элча, аьлла, жоп делара цо. Цу стага жоп делара, цу воккхачу стага. ХӀара жима а волуш хенахь, хӀара бер а долуш хенахь, хӀокхунна хӀума хиларна а кхоьруш, хӀокхунна цхьа вон хиларна а кхоьруш, ша шен дерг дохка а дохкуш, шен чу харжанаш еш кхиийна вара хӀара. Амма тахана шен ницкъ совбаьлча, ша онда а ваьлча, со ма дӀатесна цо, со гӀийлавеш, со беркъавеш, сан даа амал доцу диш, сайна оьшуш дерг хьаоьцу ша. Эццехь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀаз вахана элчано элира: أنت ومالك لأبيك. Хьо а, хьан даьхни а хьан ден ду хьуна. Хьо а, хьан даьхни а хьан ден ду хьуна. Хьо а, хьан даьхни а хьан ден ду хьуна, бохуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дов дира цунна. أجارني الله وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. فيا فوز المستغفرين، استغفروه يغفر لكم، والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Хастам бу АллахӀ Далла, Делера салам-маршалла Делан элчанна. عباد الله, хӀай Делан лай, أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ас весет до шуьга хьалха, сайга а до ас. Делах кхерарца весет ду вайга, فاتقوه وأطيعوه. Кхералаш АллахӀ Делах, муьтӀахь хилалаш Цунна. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Боккъалла АллахӀ Дела а ву, Делан маликаш, дерриш а Делан элчанна салават дуьллуш ма ду, хӀай иман диллина нах, боккъалла цу Делан элчанна салават-маршалла луш хилийша. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.